bocah itu lu jadi orang bener atuh. Udah segala ngerokok. Udah jadi sama dia lu ngerokok. Enggak. Bohong baik lu dah. Pinter Oh. banget sekarang bohong ora-ora. Orang mah barang bener apa? Bapak lu kan RT. Jaga itu. Pangkat bapak lu RT. Malu-maluin baik lu. Kalau terus Abi main kemana tuh? Main mah banyak, temen. Jangan yang begitu, lu nggak bener lu temenin. Main, main, main. Orang bener itu mah. Ntar ujung-ujungnya lu segala minum, segala apa lu. Ora-ora baik lu kalau dibilangin. Ngalak siapa tahu kali mah. Iya. Iya. Kalau diomongin dengerin. Udah bocah mah jangan diomelin bae tuh. Nah, kalau bocah tambah bandel, orang diomelin bagaimana? Ya, enggak, udah lagi nyari jati diri dia mah. Lagi jati diri bagaimana ya kalau ngerokok segala lama-lama jadi mabok minum dia. Itu bapak kemana lagi, Pak? Itu udah rapi banget. Biasa, selain keliling kampung gue juga kelurahan. Jangan Kelurahan curiga lagi, bae. Lu kan kemarin tahu. Lu ngapa Bi Kelurahan ketawa baik? ada. Orang awak doang. Lu ke kelurahan gua ada kan di kelurahan. Ya iya tuh malah lagi benerin ada kali ya. Iya, ya gua di kantor RT lu nganterin lah gua ada kan. Iya, ya, iya sih gitunya mah. Ya cuman romannya baik gua rada-rada masih sedikit orang percaya. Kita kalau RT mah harus rapi, pakaiannya dan juga kehormatan gitu ya. Ya kalau RT cupang cantik gitu kan gitu amat gitu kan. Iya sih. Cuman itu anaknya orang ngehargain bapak RT. Udah lah, biasa biasa itu mau bocah orang ngerokok mah anak muda mah. Oh iya, Ben. Iya, Coba dibelain baik sih. Bukan dibelain, makanya lah malah kecil rokok malah. Ya kalau udah pegawai onan dia mau rokok sebungkus ya sehari bodo amat. Oh, ah, itu mah asal jangan pada minum minum tong ya. Iya, deh. Udah lah, gua mau ke kelurahan nih ya. Lilin gua lah. Beh, tinggalin duit tetep, Beh. Ntar pun Abi pengen main ini. Oh iya udah nih. Coba itu udah bagi duit lagi baik. Yang banyak. Oh, beli dua rokok. puluh ribu doang ya, tong ya. Iya, Beh. Iya, Makasih. ya, bawa mungkin ya. Ya, Beh. Girang banget lu dibagi duit. Kalau bapak lu bagi bayar lu duit. Aduh, girang sih dibagi duit mah. Dah, main lah. Ini dia si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Lagunya enak merdu sekali. Ini dia si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Lagunya enak merdu sekali. Anjing, Is, is, anjing, is, is, anjing. Is. Bang, rumah Bang Sengun di mana ya? Ngapain nih orang? Set bang, mau menanya juga tuh, kudu permisi sama salam atuh. Dan main nanya-nanya baik, atau kudu punya sopan santun. Orang bang, kudu tahu 3S bang. Sopan, senyum, salam. Kampung orang kudu sopan atuh bang. Astagfirullahaladzim. Maaf, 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 saya lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telat bang, dari tadi orang mana? Emang abang mau kemana bang? Mau ke rumah Bang Sainun, arah mana bang ya? Nih bang, abang lewat mari nih, lewat lorong sini nih bang nih. Ntar udah keluar, abang belok kanan. Oh iya, udah makasih bang ya. Santai. Emang si Erwin siapa sih, Nak? Gak tahu. Lah itu lu tadi ngasih tahu orang. Ya gue mah tunjuk-tunjuk gue be. Bego, dasar ntar orang. Eh, bocah bego dia. Gue juga tahu tuh. Emang jawab itu dia. Asik. Atau orang bangsa ini. Nggak tahu sih gue juga anjing. Tahu lah betul. Nah, itu kontrakan. Balik lagi ya. Udah kalau gua kesana orang ada mulu. Kenapa ada mulut tuh? Ya bagaimana tuh orang ada sih? Bagaimana? Apa kudu tegas atau tidak ramah? Udah gua tegas banget perasaan itu. Udah sekarang gini lah, besok lu lupain lagi. Kamu ya? Kalian lagi? Ya. Boleh nih saya lagi? Boleh, udah lupain lagi. Udah tuh kalau begitu mah ya. Ya. Udah. Mana? Bisa. Belum bisa. Aim, lu kan gerutuk bahaya tuh. Ih, apa habisnya? Lagi di kontrakan segitu juga. Kagak bisa. Gak dapet mulu. Ya, cobain lu besok lu. Kalau udah dapet hebat lah pokoknya. Udah lah, mau mandi. Atuh jalannya buntu, Bang. Lah, bang. Kemarin masih ada langsung jalan. Set, udah dicor kali yang punya. Ai. Kagak jelas ya. Kasihan bener orang. Ai, set, bener. Bego lu, ai. Orang buntu. Ada duitnya di situ. Waktu yang baru tutup lagi atasnya, udah nyubar gua orang tai gitu. Ai. Bagus ada juga ya. Situasinya aja begini gitu. Aduh. Kalau Bang Henun di mana lagi? Aduh, kagak tahu pisan ini. Kejar. Siapa orangnya dia? Dia bukan orang kampung sini. Abang bukan orang Cina nih, Bang ya? Bukan, ada orang sebelah. Sebelah lagi mana Bang? Dimakan codot tuh. Terus itu kayak buah-buahan itu. Iya. Abang kemarin mau nyari siapa? Mau nyari rumah Bang Sainun. Tapi ini bisa saling sama anak-anak tadi di jalan. Oh, gitu. Yaudah yuk, saya antar tuh yuk. Ayo. Yaudah yuk. Lewat jauh ini mah. Oh. Di forum rumahnya mah. Ayo. Assalamualaikum. Bang, Waalaikumsalam. Kenapa, Bang? Bapak ada mak? Ada, lagi mandi, tungguin lah dulu. Ya mak. Ya, tungguin, tungguin. Ya, rumah bapak sih lah. Tapi jauh ya, Bang ya? Jauh, mau aja lagi lewat. Eh, lu, Pak. Mak, iya. Dari mana? Dari sana, Pak. Main kita dari kamar. Terus bagaimana? Tuh ntar malam latihan, Pak. Kayaknya oprek dulu dah. Gua lagi badan gua lagi ini nih, pada pegal-pegal. Mesti pijitin, Bang. Jangan dah. Sih. Ntar gue malu yang bidicin. Oh. Dua orang latihan, Mbak. Ini udah lama ini orang latihan-latihan. Ay, udah lupa antarnya. Iya, tenang be lu mah. Ntar gua kasih tahu. Bukan asal lu nyempet, gua kagak nyempet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Jiun. Lu teh. Iya, udah kabar. Mang. Allah. Kabar lu? Alhamdulillah baik. Iya udah, hidup lu. Ya, saya pamit dulu, Pak ya. Mau kemana? Ini masih ada kerjaan sama ya, Bang ya. Ayo, Ya udah, makasih, terima Pak. Ya, ya. kasih, Pak Teh. Ya, Assalamualaikum. Salam. Ya, Lukman. Ayo, ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampai juga. Gimana, Mon, kabarnya? Di sono, keluarga lu pada sehat? Alhamdulillah, keluarga pada sehat. Namanya di kampung masing lah. Nggak ada apa-apa. Kegiatan lu apa sekarang, Mon, di kampung? Ya, namanya kegiatan di kampung apa, be? Kadang-kadang kita jadi ya apa mondar mandir lah peribahasanya. Ya, yang penting dapat apa kayak gitu kan. Terus lo ada keperluan apa kemarin nih? Tumben gue ini lo, nggak sehari-seharinya. Ya kalau bisa mah cari kerjaan saya sini bang. Mau jadi apa kayak saya sini gitu. Ya kalau ada. Dan apa tuh ya? Lagi kemarin-kemarin mah ada tuh Mon. Jadi hansip, kepala di desa sono. Tanyain lagi bang ya. Kali masih ada gitu. Ya kan kalau abang mah di sini kan orang terpandang juga. Ya siapa tahu mungkin masih ada. Ya udah kalau begitu mah nanti gue tanyain sama Bapak RT, kali masih ada lowongan. Apa kan nanti lu gawe situ? Ya. Lu tadi kemarin sempet nyasar Mon? Nyasar sempet bang. Cuman nyasarnya disasarin bocah tadi. Bocah siapa Mon? Orangnya kayak gimana? Tahu bang, saya juga kagak kenal tuh anak. Anak sini kan ya. Cuman ini ntar aneh malam tidur di mana kira-kira nih ya? Ntar lu tidur di pos hansip aja Mon. Kalau di rumah pun tahu sendiri penuh. Ayo tuh bang, anterin saya ke pos. Yaudah yuk, Yuk. gue anterin. Mak, mau nganterin Bang Temun dulu nih ke pos. Ya, Lah, kita ini bagaimana, Pak? Lu balik ke rumah lu. Lu punya rumah masing-masing. Balik, balik, balik.